Sampun mucuk olih déwa. Yang peninggalin. Kabaos langsung sari. Wih, langsung sari. Nah, bekas besik. Yén ritatkala kan mucuk olih déwa dadi pacang makenyem. Hah? Ring lidah niki kabaos amar sari. Wih, wah, Wayan. Yén mabaos pang kuku. Antuk ida anak lanang. Kénkén aku. Jagi rajah titiang antuk mabaos tungtung tangis. Tungtung tangis. Yén ring ngasan ring cunguh. Ring cunguh. Pas mandar kabaos. Ring lengan pangkuku déwa, kabaos ring bangkung kudu. Wih, bangkung. Wih. Wih, Ratu. Itu kula dah ya. Apa? Yén pangkuku déwa jagi pacang mamargi, ritatkala kacingak puniki jarin pangkuku déwa. Kénkén. Kabaos punika jaring puspa. Jaring puspa. Yén malayung pangkuku déwa. Besok, eh. Jagi rajah titiang kabaos antuk gadung melati. Gadung melati? Inggih. Pakai. Ring cokor. Hah? Ritatkala mamarga mangda kakantenang ayu puniki. Oh. Bos kula mana puniki. Yén ring wasta dadi rajah titiang. Ya, udah, Mas. Kulit. Bos suka berat. Yén ring sinjang ring tapih panungkul bumi. Hah? Yén ring selendang. Selendang misi masih. Kabaos guna puniki guna-guna karya. Yén ring napi wastane ring sabuk, kabaos guna bulan. Yén ring gelang penuh cukur déwa. Jagi aksé titiang kabaos puniki naga sekawe. Genep-genep sabuk. Genep-genep sabuk. Oh, pireng déwa. Sing makejang, makejang, isi ring bedog, makejang, ring bedog, makejang. Pak Kénkén, kula Pak Kénkén, Kénkén akuané bener. Oh, yan kadi punika banggiang titiang leragan dumun. Numbang kabaos, inggih kawisésan titiang. Nang penuh syukur. Ida Mamat lebih ngatur ayah titiang ngatur. Andian ngalahkan kena bayu sakti. Wah, wajib pemas. Tapi nika, tapi nika, cepel ketik, asalé ketik. Nika kawisayan titiang sampun katur. Bagong, inayang suriané. Ida Dwagung Putra saking Mundasari mangkin ring tenung penuh Cokor Déwa. Langsung Ida ngecek dari situ. Nggih. Sampun kapanggih. Woi. Anane Déwa. Nang melang jingakan di kukun atine. Napi nika? Nyene dot Déwa. Nggih, malu adi kecilon kuping masuk di sini kukun. Aja tak kedosan aja gurih ada kuku naik. Kakak lemu. Sané sida. Halo. Pucuk dicinta pulang pergi, Bang. Beli. Punapi Beli? Mai magelem jani mani deh Beli. Ada magenep pada dini. Antar dagang saté ada. Tibané pasti. Aduh. Dén, sampai sini, Dén. Kenapa dia pakai? Eh, koné ramé né, dini di Mekar Buana, oleh ci. Enak bak to. Sing sida mau. Ci mula jelema sing ngelah pangrasa. Adi sing ngelah pangrasa? Didian cang nyemak gaé. Adi berat wak cangé. Eh, ci mula kuat. Ci mantan dari jaman ci. Aja bukan tak losak. Losak. Ulian belum ajuk kan didian nyemak gaé. Yén ora diceluk kloset. Cing. Wih, ada diceluk kloset. Weh, dia luung kloset. Iya, luung kloset. Di WC pasti jelék. Oh, di WC luung tuh. Oh. Ada diceluk kan, Bu? Ada bajang-bajang kita saka WC. Ada luung kloset. Iya, kan pas bajang-bajang ke WC, Lén. Oke. Aduh, siapa kita kencang nih? Jalan. Pas dulu tangkapan. Bungut kloset, Lén. Bajang-bajang, Lén. Oh, lu ada peminat, Cie. Oh. Yang ada kadang-kadang kata sini, hijau WC. Kadang-kadang tuh lagi. Ah. Lén. Sejak Lén. Eh, bolong, udah ke WC, Bang. Bang, mau babresan bungut kloset. Udah ke WC apa lu? Man. Ini apa? Iki sing nawang unduk, cina gitu. Sing nawang unduk. Iya. Itu lagi lu, kloset. Oh. Ya, cara cang, Lén. Iya. Yén cang nak ngelah cita-cita ngelah. Wih, wayah cita-cita dia. Cita-cita cang dadi sampar ini. Oh, cang ngedas ini, di bidang apa sih, ada, oh, apa dulu? Kedas. Oh, kedas berarti. Apalagi undangan cara jani. Oh. Undangan cara jani. Ada PKK Dedun. PKK Dedun. Ada foto-foto. Ini foto-foto. Ada foto-foto. Ada PKK Dedun. Iya. Eh, ngayah dulu nih. Oh, ngayah dulu. Nyampak ya. Oh, nyampak. Nyampak ya. Kles. Kles lah sanggul, sanggul PKK ni, Kles. Oh, Kles sanggul PKK. Ija ja, sapa ada tahu lagi? Ija ja. Ini ja. Kles. Wih. Ini ja, memang kok. Wih. Amat-amat sampat lidi di dunia. Oh, iya. Ah. Wih. Bong sampat lidi. Bungut, ye. Tuh, melah sini, kejar melah sini, melah. Harus melah mula, nang sabar ke mula ngedas. Eh, sing luung, bro. Yén ane luung, kawan ki. Apa? Dadi pancoran. Oh, dadi pancoran? Oh. Sing luung pancor deh. Ih, ngoyong di pangkat deh. Ngoyong di pangkat deh. Ngecor deh, besi deh. Ngecor, besi, ya. Ada bajang-bajang, Pak Manis. Ada bajang-bajang, Pak Manis. Manis, bajang-bajang. Eh, bunga Manis. Eh, Manis. Lantaran apa? Ganti dia ada. Ganti, makejang ganti. Apa man kegong mara Bina? Takon. Tapi boleh, tapi boleh. Apa man, apa man Bina? Paling liu ya putih. Mani gelas teh ganti minum, Yun. Tapi nggih. Bir. Bir. Kepala. Teh, teh, ya, teh. Bir. Bau punya nih, Dwagung nih, bau punya. Kegong minum bir, Dwagung mabuk. Gelas sih mabuk. Jangan. Ajin gelah nak pipis nih. Jadi pang bakat pipis ané masimpen. Apa menajah? Yang nanti. Sertifikat. Oh, sertifikat nih. Sertifikat, sertifikat. Ya, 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 ya. Oh, sertifikat ada nih. Ini korupsi. Dok ada. Adep. Oh, adep. Wah, ya, ayo. Aman. Sertifikatnya adep. Nggih. Tanahnya jepit. Ah. Bisa, gitu. Tak kira jelas, Pak. Ya, udah. Puniki antuk ki, panggelis titiang matur, berhubung titiang durung titiang to. Woi, yén kéto cocok. Nggih, apa kéné? Yén sakadi sapunika tel undangan aji ring titiang. Bagian titiang sing pakai jalur duduk. Bon, nah. Titiang sing pakai ampun lali. Sik, nggih. Ampun lali. Titiang, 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 titiang betul. Siap. Ayu sing nawang. Ngawag-ngawag penculik. Adi nyi bibih jahit, bibih jahit, bibih jahit. Bibih jahit, bibih jahit ini orang jahit, orang. Oh, jahit bibih. Menang, menang, ke dalam puri, menang, menang. Duh, asaman titiang, dados jeroné wau rauh puniki cas mati. Nami wénten ajaran. Da lianan munyi, yén mula saja muani, da mamaling-mamaling. Cak, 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 iya, cak ngawang, ngawang. Sira sané mamaling, napi sané paling cai né maling né, yén luh né. Ci né maling, nak luh né, jago né. Yé. Aduh, lewas, aduh. Lewas. Dados titiang atur anak merta, puisia puniki sané keniang titiang. Apa padan itu? Nah, nah, jeroné uning. Uli bulan pitung dina sasampun puniki aluh puniki wénten di Korip sané. Tiang sané nulungan. Tiang sané maling. Ampun percaya, ada pemerih ke dia. Lawan, lawan, lawan. Maling sing ada ngaku, sing ada ngaku. Héi, jadi dia munyi. Héi, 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 héi. Pancen lan. Awas. Héi, as. Nyi. Pancen lan. Jadi namanya bisi aja nih. Aja nih. Lawan. Oh. Ini ya, iya, ingat aja. Yén suba nandang gendang, yén suba nyanyi cening, yén mulih. Liu, iya. Iya, benar, iya, benar, iya. Cukup ini, yén satu lagi, benar. Naik. Awas. Yo, jangan ngajak ini, yo, jadi ngajak gua, yo. Woi, jangan ngajak ini, preman, yo, preman, yo. Apa di video ini, ini gua mak ayu, ini gitu ayu. Ané main ayu. Iya, iya, ini. Nyén sujatiné cai bani ka mai. Ah, cisan, Bo, cisan, Bo. Pokokné cisan. Purwaning cai bani nyemak. Né anak luh ané kalangan wabis lemah. Nyén sujatiné cai ajak kejang. Pilu cai, pilu cai. Jalawan, jalawan, tetep jejak, Ki. Jalawan. Jalawan. Raksasa lawan, tuh. Waktu sing ada kulo buah. Ané nulungan anak ni. Iya, ayu malah. Mulai bulan pitung dina sekali beri dia. Ah, bohong dia, bohong. Yang ini. Mula tuah gule pesan dosa lima. Ané rasa pekan tong boleh sing upadan. Wanin cai nguntarin layah. Wanin, Ki. Tawang, Ki. Cai mara ajak muni. Mara muni kebisan ciné. Adi rasa liu, waduan cuma. Rebut maka sing kamu kiri. Rebut. Buin cai bani nyemak calon somah kakiné. Ini nah, wangké muani, cai muani. Yén muani mula kuat di gunung sayaka, mula pragan raosé sing lakar pragan. Nah, jadi. Nah, diwanin cai ini suku bakal timpal. Amongké mirip kucing santi. Cai ngapa pusaka? Lan pada élingang. Uli dija kena ciné. Uli duri, uli dia, mau tak? Do, do cai lakar kesel. Ulian pusakan wangkéné, ulian corah cainé, mula lakar pekat bang ciné. Éngkén, kemudian menjebol. Hah? Boleh makan uang apa jebol? Lem aji. Wéh, yén mara yén monto uangan ciné, kanti rasa muluh gunung, kanti rasa bakal kuat. Apa sing jadelin mula utusan Ida Betara Siwa. Woi. Pang sida ja tedun lantas baik mercapada ngalih mangkadi. Mangkin-mangkin dumun. Yang sayuwakti punika pagembara wantah. Yang punika jagaté jagi ngurus. Minangka wénten sané mabuat puniki. Aksamaya. I Déwa ané ngwawa, I Déwa ané nguasa. I Déwa ngaba pusaka. Hi. Pusaka nénéné mula kalanggon I Déwa ngruat sahananing malang. Awak I Déwa. Mungguing wastan pusakané punika. Eh? Né jani né, né bakal anggon I Déwa né ngruat sahananing mala. Kéto anggon I Déwa lantas rikalaning I Déwa minangka. Dados sabinaning pusaka puniki ngruat sahananing mala, wantah pinaka panjak jagat asapunika. Betara. Komunikasi patén moto jagat Betara, wah. Nika senjata. Senjata sakti. Pejang api. Eh? Yén I Déwa bakal ngraosang. Hi, maléla sakti né patut mula I Déwa ané mraksi. Yén mawinan buka kita pangatawang I Déwa. Nggih, tapi mawinan. I Déwa meneng siki patuh tunggil puranan I Déwa. Sareng sira dia mamisan. Eh, putrané nguli Sinduwipa, kéto masih atas. Mula nunggil, nunggil. Dong, boy, ini nyaman dia niki. Nah, né jani suba lantas I Déwa sida. Eh, iya, Wulandari Déwa. I Déwa pang pedas nawang yén sujatiné anggan I Déwa. I Déwa mula uli putraning Prabu ditu di Mekar Buana. Nah, né jani suba lantas I Déwa matemu. Sugra nuwun, niki, niki moh yang seket. Né, mula moh I Déwa. Ih, itu pas moh, moh. Lah, lah, moh ané. Nggih. Ané bagus I Déwa matangi ané. Oh, ternyata nggih, nggih, bagus, cocok, cek. Kéné cara kok. Duh, duh, dah di moh né. Amun gelah kurang. Ah, tan dados. Sing dadi. Wah, tiang malah dados dengan rabi. Wah. Ini dia Wulandari, Déwa. Itu masih Déwa, Déwa. Nggih. Nang Déwa malu. Pang Déwa tatas pawikan mapan atin Déwa, moh Déwa. Né pidan di sajeroning garbang itu anak lingsir, biang Déwa, ibu Déwa, suku ada semaya. Pang sida ja Déwa majangkut. Ajak purane putus. Nah, jani suba lantas sida matemu jani né. Bapa jani ngidang nemuang anggan Déwa né. Pang sida ja Déwa. Kéwala da nyan dini. Bapa nak nyalan dogén pang sida ja Déwa. Mo nyan Déwa ka puri. Matur kén Ida Anak Lingsir pamacina kawibawan Déwa ngambil pasemeton Déwa. Inggih Ratu Betara. Yén asapunika wantah sangkaning Ratu Betara titiang. Dados titiang sauningin puniki ring sikin titiang sampun ketaler ring ati. Duaning kocap titiang sareng ati titiang puniki wantah tunggil kurang. Ruat ngalang bapa di buka jati. Pang sida ja lantas bapa mawali kema ka suarga. Sangkaning pusaka né sida pada déwa ruat angkat bapa. Yang jelas. Yén asapunika patuduh, tuan puniki taler bantah. Titiang mayah ngangan pusaka. Taler ini pabuat niki pusaka Malila Sakti. Asapunika banggiang titiang yang ngiring sami. Dewi Déwa.